The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Chang-er ni 12, kum 2023, Ningani a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. Chang-er ni 15 khin COCOMI chun National Black Day an ser ding le inzawmin Manipur pumpuia bandh a ko. Assam State sunga Durga Puja um ding le inzawmin Assam Transport Department chun lirthei khaltuhaiin inrui puma lirthei an khal nawna dingin hma lak a tum. Mizoram Assembly Speaker Pu Lalrinliana Sailo-in BJP a zawm ding. Hamas-in Israel a do thut anga India do ve dingin Khalistan firfiek panunin inṭhina a siem. Hamas le Israel indona fe meka Israel chu indo dan bawsiea intum a nih. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Manipur-a Manipur Hel Pawl paruk dan pawha umhai intelkhawmna pawl lien tak Coordination Committee, COCOMI chun Chang-er ni 15 zing dar 5 inthok darkar 12 sung National Black Day an serna le inzawmin bandh a ko ding. COCOMI Public Committee chun thusuok siemin Chang-er ni 15, kum 1949-a India sawrkarin Manipur ram a rin lut le inruol khan Manipur political status chu hnawl nghal a ni thu a hril a. Mania rorelna pumhlum nei sovereignty ni hlak chu Chief Commissioner Province pakhat elin an chang ta tiin a hril a nih. COCOMI chun Manipur buoina chu India sawrkarin a thu thua a siemhai sawrkarna hnuoia hung inṭan a ni thu hrilin, tuta buoina fe meka mawphurtu tak chu India sawrkar an tum a nih. Hmunpui lem mainland tienga chenghai rama Manipur chu inchangtir tuma sawrkar tlungpui chu an tum bawk a. Hieng hi thil umdan a ni leiin Manipur-a chenghai chu hara, hnam tin chi tin laia inremna le muongna inumtir a, lungruol taka India chu do dingin COCOMI chun fielna a siem a nih. Manipur hnam buoina leia in le lo tlansana umhai chu tukhawma lo dip lo ding le chuongahai chun lo lut lui lo dingin Manipur sawrkar chun thupek an suo. Thlaram ni 25-a Supreme Court thupek insuo chu besanin Manipur sawrkar chun hieng tlansana um in le lo le rosum thilhai buoina leia suksiet le rawsiet ta hnunghai hi midangin an nei ding danga venghim chu sawrkar mawphurna a ni thu a hril a. Manipur Home Department chun midang thuomhnaw le thil nei sukse pektuhai chun dan an hmasawn ding a nih tiin a hril. Manipur buoina le inzawma in le lo tlansana umhai chu tulai hnai hin nasa taka suksiet le rawt ram a ni thu hriet a ni a. Hi thu an leng lai meka sawrkarin hi thupek hi an suo a nih. Vaihai nipui, a bik takin Durga Puja a hnai ta bawk le Assam Transport Department chun Assam sung hmun dang danga inrui puma inlirthei khalhai man tumin hma a lak ṭan nawk ta. Thudongnain a tarlang danin, nipui huna buoina siem le inrui puma inlirthei khalhai man an ni theina dingin Assam hmun tam taka dappui thaw thut thut thei zing dingin sawrkar chun hma lain, hmun dang nek takin Guwahati khawpui sunga fet nawk zuola dappui thaw ning a tih. Inrui puma inlirthei khal hmu an ni chun an chunga thubuoi khau tak siem khum ning an ta, sum khawm cheng 10,000 chen inchawitir thei ning an ta, an lirthei khal phalna driving licence khawm lak pek ning an ta, a ṭul chun sukchawl suspend pek ning an tih. Assam Tuolṭo Party le tuta Assam sawrkar siemtu laia ṭhang Asom Gana Parishad, AGP le Bodoland People's Front, BPF ṭhuoitu inlar tak tak mi iemani zatin Congress Party an zawm. Hieng AGP le BPF ṭhuoituhai hin zani Nilaini khan Assam Congress Headquarters Rajiv Bhavan Guwahati-a Congress an zawm a nih. Congress Party zawmhai lai BPF Party-a inthok Prabin Boro, GSP-a inthok Prani Rabha le Hilaluddin Barbhuiya, AGP-a inthok Mahim Hazarika le Tilak Phukan le BJP-a inthok Brajalal Rabi Das hai an nih. Thlathar Thlaphal ni 7 nia Mizoram Assembly inthlang dinga Mizo National Front, MNF ticket a chang ta naw leiin Mizoram Assembly Speaker Pu Lalrinliana Sailo chun BJP a zawm ding thu zani Nilaini khan BJP ṭhuoituhaiin an hril. Mizoram BJP Media Convener Johnny Lalthanpuia hril danin Pu Lalrinliana Sailo hin vawisun Ningani hin BJP zawm a tih. A hril pei danin Pu Sailo hin BJP ticket-in MLA inthlanga ngir a ta. Amiruokchu a ngirna ding biel BJP hmunpui party high command han an la sukfel nawh. BJP ticket-in a ngir ding le inzawmin zani Nilaini khan Pu Sailo hi MLA a nina a inthok an ban. Kum 2018 Mizoram MLA inthlanga khan Pu Lalrinliana Sailo hi MNF ticket-in Chalfilh biela inthawk thlangtling niin Assembly Speaker chen kai phak a nih. Thudongnain a tarlang danin, Pu Sailo hin MNF le BJP keihruoi NDA ṭhangtlang dan, MNF NDA Alliance thu a lo sak suok leia tuta ṭum MNF ticket chang ta lo a nih. Pu Lalrinliana Sailo-in MLA a nina a inthawk an ban le inzawm hin, tuta ṭum Mizoram MLA inthlang ding le inzawma MLA ni lai mi pariet an inbanna a ni ta. Pu Lalrinliana Sailo hi Tuichang biela inthawk Congress ticket-in MLA vawi hni thlangtling a ni hnunga kum 2018 inthlangpuia khan Chalfilh biela inthawk MNF ticket-a thlangtling nawk a nih. Zoram Thar Lalpa chhiahlaw intelkhawmhai chun thla thar Mizoram Assembly inthlanga MLA candidate an siem ding thu puongin, zani Nilaini khan an candidate dinghai hming an puong. An party symbol chu kutsebi a ni ding thu tarlangin, biel 18-a candidate mi 16 an nei ding a nih. Reverend Doctor Zaichhawna Hlondo le nunghak Lalruatfeli Hlondo hai chu biel pahnia an ngir ve ve ding a nih. Nomination date tawp chena candidate ding hi an nei belsa pei an ring thu le ṭawngṭainain an ngen belsa pei ding thu an hril sa bawk. Punjab helpawl tia hriet lar Khalistan helpawl terrorist Gurpatwant Singh Pannun chun video hmangin India an ṭhi. Social media fe thlanga video hmanga Prime Minister Narendra Modi an ṭhina a chun Israel le Palestine indona inthawk inchuk ding le chuong a ni naw chun Hamas-in Israel chunga kut a thlak dan ang bawkin India chunga kut a thlak ve ding thu Pannun chun a puong. Pannun hi tuta US-a Sikh for Justice, SFJ pawl lu tak niin India le Palestine mipui chunga kut an thlak ang bawkin India chunga kut an thlak ding thu puongin tharum insuona chu tharum veka thung let a ni ding thu a hril sa bawk. Pannun-in a hril pei dan chun India-in tharum hmanga indik naw taka Punjab a awp de zing chun Punjab mipui lungsenin a maw popo India le Prime Minister Narendra Modi han an phur ding thu an lo hril lawk a nih. Palestine helpawl Hamas han Israel an do thut dan, Hamas hai ralthuom hmang le chet dan India sipai hotu lien han ngun takin an inchuk study an nei zing. Hi thil hi tuta thla chang er kar tawp tienga India sipai hotu lien hai inkhawm Indian Army's Commanders Conference-a put lutin hril tlang a ni el thei bawk. India sipai hotu lien hai hin Hamas hai thil tum, thuruk, Israel agency hai an lo hriet hmai, intelligence failure leia hieng ang sietna Israel-in a tuok a ni thei am ti khawm an sui bawk ding a nih. Report-in a tarlang danin, liem ta chang er ni 7 nia Hamas han Israel an bei thut ṭum khan, Hamas helpawl hai hin Israel khawpui hai thalmit nei missile-a kap hmasa phawtin an kap zo thawk khat hnungin, ramri inhunna dai suksein Israel lutin mipui lai silai kap hrutin mi tam tak an inhliem el khela an kap hlum sa bawk. Hi le inruolin tuipui kam laia khaw um Beit Sahour-a Hamas helpawl ṭhenkhat vuong theina chi khat, paragliders le lawngte motorboats hmangin Israel ram lutin an do a nih. Bomb chi khat danin a khap white phosphorus bomb chu Israel-in Gaza khawpui le Lebanon sim tieng a hmang tia mi tam takin an intum chu thudik a ni le ni naw sukchiengna iengkhawm a um nawh. Social media video le thlalak haia an lang danin, khawvelin hmang a khap white phosphorus bomb hi Israel-in Gaza Strip laia mipui chengna hmunpui, densely populated le Lebanon sim tienga hai a hmang tia intum a ni a. Israel ruok chun mipui a do naw thu le Gaza-a Hamas hai inkulna le Lebanon sim tieng panga Hezbollah helpawl hai inkulna sukse dinga hma a lak lem chau thu a hril. Israel-in bomb a thlakna Gaza Strip lai hi Hamas hai rorelna khawpui niin, khawvel khawpui laia mihriem inhnai te tea chengna hmun, most crowded place lien tak laia hril a nih. White phosphorus bomb hi thlak a ni sawt naw te hnunga a kawl le kieng hmun lien tak chu meichawk angin a kang fai deu thaw hlak a, boruok lum danin khina degrees Celsius 815-a lumin siet nasa tak an tlun thei hlak a nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak thei hai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.